Медводз стрӧитны керка, а сэсся босьтчыны ас уджӧ. Со тадзи вӧчис Визинысь Андрей Яровиков. Керка кыпӧдіс, но эжны коліс нӧшта сайдингӧн. Сы пыдди позьӧ бӧрйыны термопанель. Донтӧмджык артмас, но Сыктывлын татшӧм материалыс абу. Со и мӧвпыштіс мужичӧй восьтыны производство. Перспектива есть, да, трудоустраивать людей, потому что Позьӧ паськӧдны нин бизнес. Йӧзыс тӧдмалӧны выль материал йылысь, заказыс уна, водзӧ вылӧ нин воӧ. Босьта содтӧд уджалысьясӧс и паськӧдны производство кута, и продукция содта жӧ. Артмис ставыс социальнӧй контракт отсӧгӧн. Районса соцзащита шӧринын мужичӧйлы ставсӧ гӧгӧрвоӧдісны, юкисны 350 сюрс шайт, велӧдісны. Деньгаыс тырмис станокъяс да колана материал ньӧбӧм вылӧ. На сегодняшний день есть, да, заказы. Вот есть, мы сейчас заканчиваем заказ, и еще там заказ будет. У нас в Сыктывкар отправляли заказ один уже. Колян во Сыктыв районын 134 морт кырымалісны социальнӧй контракт. Центр обязуется выплатить пособие. Шӧрин вештӧ пособие, а та кадӧ морт, коді шыӧдчӧ, мунӧ сідз шусяна социальнӧй адаптация уджтас пыр. Та бӧрын нин социальнӧй контракт отсалас мортлы сувтны кок вылӧ, пӧртны олӧмӧ став кӧсйӧмъяс, лоас нажӧтка удж. 20-ӧд восянь, мый уджалӧ программа, Комиын кырымалісны контракт да бурмӧдісны олӧм 5000 морт. Сыктывдінысь Анна Новичкова во сайын шуис восьтыны ас делӧ, кор пукаліс декретын. Дасьтіс бизнес-план, и тӧлысь мысти нин сылы юкисны 250 сюрс шайт. Это было бы дольше и сложнее. Социальнӧй контракттӧг вӧлі эськӧ сьӧкыдджык тайӧс вӧчны, ковмис кредит босьтны, а кор тэнад куим кага, полан банкӧ шыӧдчыны. И тайӧ контрактыс лоис зэв бур отсӧгӧн, мед восьтыны ас делӧ и мед тэныд тайӧ кажитчис. Пособие позьӧ видзны велӧдчӧм, бизнес восьтӧм либӧ хозяйство паськӧдӧм вылӧ. Тавосянь вежсяс сьӧм юклан система, мый вичмӧдӧны соцконтракт кырымалӧм бӧрын. Тӧд вылӧ босьтасны сӧмын гозъя да налысь челядьлысь нажӧтка, а олӧны кӧ ӧтвылысь нӧшта мукӧд рӧдвужкӧд, налысь нажӧткасӧ оз артавны. Сідзжӧ тайӧ формулаӧ оз нин пыр мам капитал да мукӧд мынтӧдъяс, мый воӧ семьялы канмусянь.